Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Шуваклы куьн» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магарби Сейитовтынъ «Айгырым» деген ятлавын. Коьнъилимди коьтерип, коьзясымды актырып, сен шабасынъ, айгырым, коьрк аттырып ойкырым. Юрегимди бийитип, сен барасынъ алдыда, шанъ шыгарып туьтетип, ымтыласынъ алдыда. Дуныяга белгили, ногайымга кереги, ордамызда сен шаптынъ, ногай ат, сен сый таптынъ. Ай, айгырым, айгырым, алдыда да биз барамыз. Ай, айгырым, айгырым, ногайларым, каранъыз. Тизгинимди босатып, сени менен бир болып, шабыстылар шалысып, оздым баьрин бакыртып. Коьтерттирдинъ байракты, алдышлыкты алып, кайрагасынъ кайракты, юргистесинъ оьктемсип. Сеникиндей узакка баскалар баралмаган, эне сондай берк атлар бир ерде де болмаган. Соьйиншилер айтар, сен арт коркамас болгансынъ, яс тапканым кызым деп, кардаш кавым йыйылсын. Майкалакай тыгырсынъ, ырыскылы болсын деп, алакайдай алтанълап, коьп кешикпей юрсин деп. Аксакалга берсем соьз, баланъа ат ататтыр. Акбаслыдынъ оьзине сыйлы соьзлер йораттыр. Акбаслыдынъ оьзине сыйлы соьзлер йораттыр. Яс балага ат берсе, йигит атын сайласын. Кыз балага ат берсе, низам яктан ойлансын. Бала оьсип соьз айтса, айткан соьзи бал болсын. Уьйкен сыйлап, йол берип, элге, халкка танъ болсын. Уьйкен сыйлап, йол берип, элге, халкка танъ болсын. Соьйиншилер айтар, сен арт коркамас болгансынъ, яс тапканым кызым деп, кардаш кавым йыйылсын. Шокыраклар ман кесеклерге боьлинген Скалистый тавларынынъ арасында энъ де коьрнеклилерининъ бириси Джангура. Тавдынъ куьнтувар ягын Кобан, а куьнбатарыннан кишкей Елиншек ювадылар. Кумыш — Уруп йолы ман бараятырсанъ, алдынъда эпсиз бийик кая коьринеди. Сол каядынъ басына эс этпестен булытлар йыйылысып, яваяк карды, ямгырды, эсик елди 2-3 куьн алдын билдиредилер. Карданик, Красногор станицаларынынъ, Жако, Кызыл Октябрь авылларынынъ яшавшылары Джангура тавына барометр дейтаганлары босына тувыл. Тав басына булытлар боьрк болып не уьшин конадылар экен? Тавдынъ этегиндеги ава йогарына коьтерилсе, сувыйды. Саясында ава сув тамшыларына айланып, сонъылыкка булытлар болып кепленедилер. Йылдынъ шагына коьре сол булытлар ерге яде ямгыр, яде кар болып явадылар. Бурыннан алып Джангура тавынынъ тоьгерегинде конган юртлардынъ яшавшылары тавдынъ басында айланатаган булытлардан куьн аьли кайдай болаягын куьни бурын баалап билгенлер. Тав кум эм киреш тасларыннан табиат пан туьзилген. Сол тасларда бакашанакларды, оьмирлер бойы кепленген увак януварлардынъ суьлдилерин коьрмеге болады. Тавдынъ кепленуьвинде оьзге таслар да расадылар. Соьз уьшин, Карашай районынынъ Орджоникидзе поселогынынъ орта школасынынъ яс туристлери Джангурада болып, киреш тасын бузганларында шпат арасыннан минералын тапканлар. Биринши кере сол тав тасы Исландияда табылган. Сонынъ уьшин сол тасты Исландия шпаты деп айтадылар. Тавдан узак болмай турсанъ, окын-окын да оннан таслардынъ шувылдап туьскенлерин яде дагы-дуры эттирип, уьйкен тастынъ актарылып туьсеятырганын эситесинъ. Джангурадынъ каялары йыллар ман бузыладылар. Тавдынъ этегинде тав таслары уьйиле бередилер. Джангура тавы коьплеген дорбынлар ман белгили. Сол дорбынларга кирсенъ, коьз алдынъа аьлемет коьринислер ашыладылар. Дорбынлардынъ табанларыннан сталактитлер саркып турадылар. Табаннан оларга сталагмитлер косылып, аьлемет туьз яде буьгилуьвли колонналарды кеплейдилер. Белгилисинше, бу затлардынъ кепленуьвлерине аьдеттеги сув да себеп этеди. Джангурадынъ дорбынларында кийик коьгершинлер, кала карлыгашлар да, коьплеген оьзге куслар уяланадылар. Калын коьгеленнинъ ишинде боьденелер бала ятадылар. Мунда кыр тавыкларынынъ акыр туьрлери, каргалар, билбиллер, торгайлар яшайдылар. Бозторгай сарнап басласа, тоьгеректеги ян-янувар тынып, сол ярасыклы сарнавды куьезленип тынълаганларын сезесинъ. Энъ де аьлемети, бозторгайдынъ давазы куьннинъ кайдай аьлинде де туьрленмейди. Бирерде Джангурадынъ тоьгереги шыбын ушса эситилейик, тыныклыкка коьмиледи. Аяк астындагы кепкен оьленнинъ шыкырдавы уьйкен даваз болып эситиледи. Бирден сол тыныклыкты бузып, ярасыклы анъ токтамайды. Бир тек онынъ куьши бирерде тоьменлейди, бирерде йогарыга коьтериледи. Бирерде тав шокырагына айлангандай, бирерде сол сыйкырлы анъ хрусталь бокаллардынъ занъыравларындай болып эситиледи. Оьзининъ табиат берген сарнав оьнершилиги мен бозторгай караторгайды да, карлыгашты да озады. Сол сарнап басласа, оьзге куслардынъ кышкырыкларын да, какылдавларын да эситпейди. Куьн аьруьв болса, шоклы бозторгай арымагандай куьн бойы сарнап турмага болады. Тав этегининъ оьсимликлер дуныясы да аьлемет. Коьбинше яйдак ерлерде альп оьсимликлерин коьрмеге болады. Шешекейлер атып басласалар, тав этеги табиат оьзи токыган аьлемет ярасык куьезге айланады. Барбарис — Кавказдынъ тав якларынынъ энъ де кенъ яйылган оьсимликлери. Джангурадынъ этегинде бу оьсимлик оьтип болмастай калын куваклык агашшылыгын кеплейди. Барбарис кенъ бутаклары, кертлеш япыраклары болган кувак оьсимлиги. Бу ерлерде болсанъ, Куьнбатар Кавказ тавларынынъ узын шынжыр тап аягынъдагыдай болып коьринеди. Сол заманда тык деп эсинъе Михаил Лермонтовтынъ «Коьк туманнынъ арасыннан кар ишинде якут тастай йым-йым этип йылтырайды шаллы баслы карт Кавказ» деген сыдыралар эсинъе туьседи. Айланган ерде тав сокпакларынынъ бойында коьк сагыздынъ оттай янган сары шешекейлерин коьрмеге боласынъ. Маьметекейдинъ де, коьк сагыздынъ да коьлем кесеги каучук. Сонынъ уьшин де бу оьсимликлердинъ аьдемлер сагыз этип шайнаганлар. Энъ де аьлемети, бу шешекейлерде фосфор бар. Сонынъ уьшин куьн олтыраятырганда кызгылт сары шешекейлер бирден тагы да бек яркын болып, тоьгеректи ярык эткендей болып коьринеди. Сондай ок настурция шешекейлери де. Бав шешекей куьннен куьнге солыйды, кыс келеди, шешиндилер тереклер, кар да явсын, кыйналмайды шешекей, настурциялар кара куьзге етерлер. Оьсимликлер мен каьрлейтаган аьлимлердинъ айтувларына коьре, 1500 оьсимликте фосфордынъ барлыгы бар. Сол оьсимлик шешекейлерин ашып, коьрк атып, каранъалыкка ярык бередилер. Май айынынъ сонъында оттай сары шешекейлер куйылып, олардынъ орнына тып-тымалак уьпирме баслары болган парашютлер каладылар. Аз-маз ел коьтерилсе, сол парашютлар йогарыга коьтериледилер. Йолларында бир буршав да болмаган парашютлар оьсимликлердинъ урлыкларын бек узакка алып кетедилер. Кайдай да себептен урлык парашюттан уьзилип ерге туьссе, сол ерде оьсимлик тамырласып баслайды. Джангурадынъ этегинде итбурыннынъ тегенекли бутаклары ярасыклы кызгылт туьсли шешекейлер мен япалакланганлар. Сол оьсимликтинъ емислери каты аязлардан коркпайдылар. Туьслерин де, кеплерин де йоймайдылар. Аьлемет оьктем болып коьринеди шал баслы карт карылтав. Тав каясыны басы куьмисленип шагылысады. Аласанъыз, балам, деп бир акыл язады. Ойланмайды ол инсан, тав коьктемин йояды. Миллетлердинъ нешеви ногайлар ман коьп болды. Коьплер оьсти тек ногай, аьдет йолын ол йойды. Ногайдыкы болган Ресейдинъ коьп ери баскаларга коьшкенде, аталардынъ ерлери. Дуныяда буьгуьнде барсын ногай кайда да, оькиметли курайык, онсыз йолынъ йокты да. Баскаларга ярасты калын боьлкин киемин, айтып неге бергенмиз аталардынъ йыйганын. Ногайдыкы болган Ресейдинъ коьп ери баскаларга коьшкенде, аталардынъ ерлери. Айтылынган Арабат аргымактан тувганда, крестоносецлер де бир ногайымнан кашканда, данъкы болган ногайдынъ бирге тав якарувын, Ногай Орда куралсын, атта тапсын иесин. Ногайдыкы болганда Ресейдинъ коьп ери баскаларга коьшкенде, аталардынъ ерлери. Ногайдыкы болганда Ресейдинъ коьп ери баскаларга коьшкенде, аталардынъ ерлери. Ногайдыкы болганда Ресейдинъ коьп ери баскаларга коьшкенде, бизим ата-бабалардынъ ерлери. Язувшылар, шаирлар оьзге инсанлардан баскаланадылар, дейдилер бизим халкта. Уьшин мен де, оьнершилик оьнершиди есерге алады. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ халк язувшысы, СССР-динъ Язувшылар союзынынъ, Россия Федерациясынынъ Журналистлер союзынынъ агзасы Солтахан Аджиковтынъ асарлары соьзлерге тар, ойларга кенъ. Белгили язувшыдынъ, шаирдинъ диапазоны кенъ. Ол хабарларын, повестьлерин, маскараларын, макалаларын, философиялык ятлавлар, лирикалык йырлар, пьесалар язады. Онынъ тили шебер, калеми оьткир. Солтахан Аджиковтынъ ишки дуныясы бай, зейинли, намыслы экенин онынъ оьнери мен танысувымызда ашык коьринеди. Аьсире болса, сизге, бизим радио тынълавшыларымыз, онынъ бир-эки ятлавларын окып эситтирейинъиз. Шоьлим кайда, ел кайда, шоьлге етер куьн кайда? Ялан аяк ярлыга тегенексиз йол кайда? Айга етер ой кайда, ой болмаган не пайда? Эдил минен Яйыкта, ак Сарайшык калада. Ат уьстине ок етпес, елкесин кылыш кеспес, Эдиге деген дав болган, ногайды бирге йыйган. Болган заттан не пайда, туьедей ногай шашылса, тоьресиз куьнлер ашылса, энди бизим куьнимиз оьктемсуьв мен оькиниш. Ак сулувдай яркын ай авылымнынъ уьстинде, ак теректинъ ийнинде куьмис явлык яркырай. Куьмис явлык токыйды ак сулувдынъ нурлары, ак теректинъ бутагы язлык ийис кокыйды. Не аьруьвди, ян дос-ай, тереклидинъ шетинде, арт авылынынъ уьйинде той кобызынъ занъырай. Эркин эскен елемик терек басын шайкайды, ак бутагы кол кимик нур явлыгын булгады. Узак кетсем, кайгырмас, аьйле кеше шоьлимде, коьпке калар эсимде, ийгиликтен тайдырмас. Онъ колымды сага создым мен, береш колынъды, кулыксыз тамам тоздынъ сен, йойып коьнъилинъди. Авылымыз бизге ортакша, сеники эм меники, совхозсыз калган болсак та, тарташ сен тамеке. Олигарх эм миллионер де тамак аштамак, йогары мыратлар керекти, акша япырак. Авылдас, айлак, асыкпа, туьрленис болар алдыда, коьгилдим ярык пан мырадынъ янар. Шоьлимнинъ язлык куьнлери калай ярык, тоьбе тоьслерде боьрегез шешеклерди коьрмесем, Навруз байрамда завыклы йырлап, бийип куьлмесем, ногай тойларда ярасык сулувларды суьймесем, шилле куьнлерде ялан бел пишен шалда куьймесем. Инан, халкым, мага яшав неге тарык? Елемик елде яслыгымызды кувып, арада тереклидинъ бав терегинде болмасам, Коясыл юртындагы досымга барып конмасам, артезиан сувында шанълы кевдемди ювмасам, коьнъил ашык шакта янъы асарлар тувмаса, шахар уьйимде янып калар сувып. Ер юзи ямгырга, еллерге тоймайды, суьйтип аьдем деген билимге тоймайды. Асыгамыз, шабамыз, заман ман базласамыз, аьдем йынысы оьнерсиз-ав болмайды. Дуныя меним деп келесинъ сен мага. Дуныя меним деп айтарман мен сага. Татымлыкка эки юрек ымтылсын, ярык соьзим коьзлеринъе ютылсын. Неге кеттинъ, неге кеттинъ, юрегимди термилтип? Неге мытпай, неге мытпай кешелермен кайгырып? Калдым артынънан, калдым артынънан сенсиз мунъайып. Неге кеттинъ, неге кеттинъ, юрегимди термилтип? Неге мытпай, неге мытпай кешелермен кайгырып? Калдым артынънан, калдым артынънан сенсиз мунъайып. Неге мытпай калдым артынънан, калдым артынънан сенсиз мунъайып. Яшав сенде бирев ялгызлыкта, сен не суьйген Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили шаиримиз Джанболат Туркменовтынъ бир-эки ятлавларын. Бар заманда киси мен колынъдагын боьлип бил. Яшав турган тегершек, берсенъ, калмас кайтпай, бил. Тынышлык пан кыйынлык аьр кимге де ортак зат. Тартпа баьрин оьзинъе, тапсанъ буьгуьн бираз зат. Билсенъ аьдем кадирин, ийги эсте каларсынъ. Келсе кезуьв айланып, эткенинъди аларсынъ. Картлык. Бирерде биз айтамыз, картлык деген яман деп. Ай-хай сени, сен яслык, артынъа бир кайтсанъ деп. Янъыламыз биз уьйтсек, картлык демек ол сыйлык, ясларга да, картка да керек орын табувлык. Яска яслык ярасар, яс йолы ман яс юрсе, картка картлык ярасар, карт йолы ман карт юрсе. Кайдай уьйкен сыйды ол, халк ишинде бас болсанъ, ак сакал ман мыйыкты сыйпай берип ой айтсанъ. Аьвелгиден, аьлиден, озган яшав йолынънан насыйхатлар, такпаклар олтырганда бир айтсанъ. Жиенлерди хош алып, эртенъи мен юбантсанъ, куьрт агаштан оьрнеклеп бир ойыншык сен ясасанъ. Танъ уйкыдан ясларды уянтпага кызгансанъ, колга алып таякты туварга мал айдасанъ. Ак шашынъды сыйлатып, аьр юректе йол тапсанъ, яшаган сонъ дуныяда бир аьруьв ыз калдырсанъ. Не аьруьвди карт болып, юзлеп йыллар яшасанъ, йолга шыксанъ мол басып, йол уьстине ярасанъ. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык.